domhan arata. Mothaím san uisce é, mothaím san ithir é, braithim san aer é. Móran a bhí ann, tá sé caillte anois, mar ní mhaireann duine ar bith a cuimhin é. In aimsir na bhFiann bhí gaiscígh láidre in Éirinn. Ina measc bhí Oisín, an gaiscíoch is áille agus an file is cumhachtaí. Bhí draíocht ina cuid ceoil. Lá amháin chonaic sé Niamh Chinn Óir ar capall bán. Thit sé i ngrá léi agus d'imigh siad le chéile go Tír na nÓg, áit gan aois gan bás, áit lán le draíocht. Tar éis 3 bliana d'fhill sé chun cuairt a thabhairt ar Éirinn. Thug Niamh an capall dó ach dúirt sí ná leag cos ar thalamh na hÉireann nó tiocfaidh an t-am ort. Ach bhí gach rud athraithe. Bhí na céadta bliain imithe thart. Níor thug sé cat a shála don domhan. Chonaic sé daoine i dtrioblóid agus theastaigh uaidh cabhrú leo. Thit sé den capall. Tháinig an t-am go tobann. Rinne seanfhear de agus d'imigh sé ina dheamach. Inniu is muidne Oisín. Tá an teanga ag taisteal trí am. Labhair í. Scríobh an todhchaí.